Suud. Boh. Hah? Tapi hebat tuh. Bener. Wih. Sing pertanyaan ini putra demen ya. Itu. Teket lepas. Jaket kiki teket lepas. Ini orang ci. Adi lelang ci nak, eh. Eh, kuda orang ci mara? Liku ne tu teket lepas. Apa teket? Kuda. 50. Sekali 50, ide sing banyak, sing ngamut. Sing ada pertanyaan di, i putra ke nyetiang. Ada lihat sih kan wah. Putri sing ada soalnya. Sing ding murah, tapi ding murah ada. Ikan? Ding murah ada. Nyén adep ci, eh. Ni ding murah. Kadén ci barang nak adep ci. Tulis nak, ye, nyawa soroh ni. Soroh apa? Soroh seleman bedé. Ci sing adi kécing awang-awang ci soroh selem. Jangan ci selem. Ni. Eh, imut adané. Adi imut. Ita mutlak. Eh, ci macam-macam. Tambah ci lah. Ponak tuh. Iya lah. Pak Yan Griyo. Hah? Pak Yan Griyo. Ini saja masalah. Pak Anom. Hah? Pak Anom lah. Oh, Pak Anoman lah. Tuh lah si Nanoman. Bojok tuh. Eh, tapi sekarang nama ci. Oke. Hari yang berbahagia. Bener. Mun ulang tahun Ida Betara. Bener, hanya dini kan aspal mesti karpet. Tapi luar biasa nih tuh. Tuh nih pikir kan i, apa joget? Eh, nang. Cai Supra tinggal di pancing. Adi Supra. Grand. Waduh, cero grand kok. Kan? Oh. Ci harus cepet nangkep ci otak, Cai. Eh, ané tuni mang, sira ané mang ibing liku wau. Iya mang ibing. Nih, Ratu. Eh, melebos ke jeroan. Ke jeroan. Udah. Unas penglukat. Adi. Mun lukat raga ode. Adi. Adi itu? Bencong. Ci yang bencong, ci awang-awang, ci bencong. Tapi hebat dini, oh. Banci. Wah, apa bedanya? Tapi hebat dini, oh. Hebat. Artinya di Banjar Sengwa jadi piodalan Ida Betara. Benar. Wih. Cang sing ngugu. Adi sing ngugu. Luwung saja maro ajum cang nak penampiak. Cang melen Sukawati cara di Penarung. Adi melen. Jelas melenan. Di Sukawati, nak pang telu pang pat, cang adi kukul, sing ada nak, apa, dana besi. Sing ada teko. Au. Ya, di ini mara kelentung cepok, aing ramai nih, ben sing ngelah gaé. Adi sing ngelah. Kemudian mitir gantung, oh. Ye, ci lengeh, ya, cai gantung, brio, yo. Iya, nenek adané dekor nasi, dah, nih. Dekor nasi. Gaya bahasa Anjir. Apa tadi? Sing dekor nasi. Apa tadi? Au, au. Ah, apa au, bungut, Cing? Nih, ini, uyut nasi. Ini uyut dah. Nih, dia tuh, Iya. Eh, ci si tadi kok kawan, ci tawan, ci, tuh. Iya, tuh. Hah? Iya, tuh. Iya, tuh. Cing, cing, ya, calon tuh. Iya. Hah? Cing, cing, boleh. Cing, boleh. Kan sebenarnya, Pak. Ya, ya, saya cocok dah, takon, takon. Eh, sekanan, ay. Ya, saya mani mulih. Hah? Ya, mulih ke Tabanan, saya udah ajak itu. Sing, sing lo, ya? Iya. Hah? Gitu. Oke, ini melah nih ngomong nih. Nih, di penting kecil, men. Di luar nih, tidur, luar nih nginep, yo. Di jo. Di tang kepuh, eh. Weh, semua tuh. Oh. Ci jeneng. Oke, tiang tuh, tapi sekan ini hebat, hebat tuh. Hebatnya maksudnya, kan? Tulis apa nontonnya rapi, Iya, tertib. Sira maci, ampun. Oke. Bu, sira aja ibu dan cocok nih, kok. Oke. Iya. Apa jujur lu ngene, Bu? Ibu, tak boleh ke sini, kok. Iya, Kang Yang mau bergoyang. Saya ke dalam, Ibu. Kursi, ambillah kursi, Bu, kursi. Habis sombong, Ci. Saya dalam. Hei, weh, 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 weh. Dia macam kursi dalam, Ibu, cucuk. Eh, nunjang dalam. Dan kenyang, tiang nunjang, Bu. Bu, ci cang nunjang. Ci bungut, ci. Tapi apa lagi? Nunjang. Iya, weh, bareng sih. Iya. Sebagai itu omong masih. Eh, iya. Tuh nak ibu, eh. Man. Tuh aneh gilih-gilih tuh. Oke, dagang sate kayak apa? Ada dagang sate. Oh, gilih-gilih terus tuh. Kebus. Hah? Kebus. Ayo, wajib. Ah, hai, kan? Halo. Rayu nang, rayu nang. Bungut ci rayu nang. Apa dah nih? Rayu. Oh, rayu, rayu. Rayu. Siapa namanya, ya? Putu. Kenal? Kan putunya? Putu. Putu, putu ya? Putu. Ya, putu rusing nawang ya, dong. Gek, gek, mai ya? Gek, mai ya? Maksudnya? Mai, mai lo. Bungut ci. Gek, masih bajang apa sudah memanaan? Ah, bangkung. Kok ci masih bajang sudah memanaan? Apa? Masih bajang? Wah. Seket, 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 seket. Udah, udah, seket, seket, seket mana? Oke, dia apa tuh? Ci masih bajang apa sudah masih bajang apa sudah beranak? Dukun baru beranak. Dukun baru beranak. Bajang. Nah, janda, janda. Eh, bungut sih. Single apa double? Single, double, triple. Purple. Ah, papat lahir kan? Ya tuh. Kéngkén carané amat gedé perut nih, Kak. Bu, ngelang wani yang sih, idéh sih. Kadén cing idéh buah, kadén. Cara idéh kuluk kadén sing jeneng, Cing. Masih bajang apa? Hah? Nah, berdua. Eh, no. Sing di samping. Ya, tan, ibu, tan, lingsir, kan, ibu. Nika né bagi samping, Bu. Kan ibu ané ngundang nika. Kau madan sopir kapal. Ngerayu ané ménéné, ibu ané samping. Eh, Bu, niki 150 yang mati niki. Tuh, gitu. Ah, itu ané ménéné tuh. Oh. Eh, berapa nomor WA-nya takon? Wah. Lu janji. WA. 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 Aduh, apa ya? Berapa nomor WA-nya, Gek? Ah. Wis itu nomor rekening. Oh, kolok ya, kolok, kolok. Eh, ya, ya, ya. Oh, wow, wow, wow. Apa wow, wow? Mana saya bisa ngomong itu? Eh, Bang. Halo, halo. Halo, Bang. Halo, halo. Dia siapa namanya? Sekan, sekan. Putu, Putu Sira. Hah? Puja. Hah? Bunda. Puja. Puja. Yunda. Oh, Yunda. Yunda. Putu Yunda Kacawati. Cing, kalau mah kacau, Kacawati orang. Men palu inget tuh. Eh, Yunda di Banjar Sembuang. Ya. Oh, ya, Banjar Blumbang. Di sebelah mananya itu? Di sisi jalan nih. Hah? Di warung ini? Sekat. Apa aja ada di warung sekat nih? Bahas lah, kopi lah. Setuju nggak sih? Iya. Mana sih takon? Yunda, boleh dirayu. Udah punya pacar? Cekep. Basir. Udah, udah. Ya, lagu. Eh, Gek. Gek, penek nomor kuda kena, Gek. Sekat, eh. Sekat, eh. Sekat. Eh, eh, Basir. Basir. Basir, penek nomor kuda kena tuh. Iya, Basir. Udah ya. Eh, sekat. Udah, Basir, takon, oh. Ya, Ratu. Hah? Bas. Mas Bas. Coba nih, coba nih, coba. Eh, tuh. Yolas Basir ini cedek tuh. Eh, adi cedek nih. Pelet, pelet, pelet gitu. Oh, langsung, langsung pales yangin gitu. Ada ci mancing. Mancing. Sing, sekat ya tunang Basir. Ijo, iyo, terus beda keyakinan. Adi beda keyakinan. Basir yakin aja Yunda. Iya. Yunda sing yakin aja Basir. Beda keyakinan. Beda, beda. Sing. Beda keyakinan. Waduh, Betara, sesuunan titiang ning mriki ning melanting. Nggih, kesisip pesane, nggih. Ya nanti nggih metunang ya Basir. Aduh. Aduh. Adi ci repot tadi. Sing, sing, soalnya cangane bagus kene gitu. Iya, cangane bagus. Iya, cangane bagus. Bagus. Ih, sejelek-jelek cang. Hah? Nu jelek deh murah. Weh, ci biyen ci sing dadi ci busan sora selem orang. Eh, cang menyatakan kenyataan. Maksud sing ke? Cang ngandeng, ngandeng cewek. Hah? Cuma pasti juang cang. Men? Hah? Deh murah gandeng cewek sing juang-juang. Nak len juang. Sabar deh murah. Ini cobaan. Don nak ngutang anu, ci coba nak daja ari unan, nak iu aja wajah. Ane, Cek. Hah? Iya, tapi yang ini cara orang Candoni, Hah? Artinya nih bajang-bajang, negak bajang-bajang. Benar. Alit-alit negak nih, alit dini. Dini. Eh, kameramen negak di muka. Oh. Ada bagus-bagus, mau pundung. Mau pundung. Ada jelek-jelek nyebar. Adi nyebar. Men, pasti ngenah lah. Eh, sing sih dah sing, ane paling yakin kan ini nak metunang aja dua tuh. Oh, tuh, ratu. Cing, ora, Cing. Eh, sing, Cing, awal, Cing. Metunang. Iya. Happy wedding nih, senang-senang. Udah, kan lu, dibiasakan kan nanti itu kan. Pacaran apa? Udah. Pacaran? Adik kakak sih. Nyamo adi, Nino. Hah? Ini nyamo adi. Awak sih nyamo. Masa? Oh, ini nyamo anaknya adi nih. Adi yo. Adi, apa sih? Kita sebenarnya sih ngorto nih. Oh. Iya, eh. Oke. Cidona. Nah, ayo, ayo, Cik, kita jajah, Bocik. Nah, ini pacaran. Eh, cari ibing itu. Eh. Ini. Mau besar, ini ngajak main sana. Keren. Wah, orang aja biasa. Bé mani kan karya tuh di Dalem Hyang Soko. Diolas dong, nani nah. Enak ya bisa-bisa, ini di Jogja. Sing masalah nih, jo ada bondras misi joget. Yo, kan mau ngelah gitu. Eh, di Tabanan gitu, sini. Iya, yo gitu, itu aja di Tabanan. Padahal yo mau kapal, yo mau misi ngigel tuh. Amat repot lu mau ini. Nih, waduh, suka. Si curhat, eh. Oh, mirip. Tapi tekan dini cang demen tuh. Bener. Ih, tuni sisio jegég-jegég. Iya, tapi sisio nu busan nang anci. Ané cépi, ané bokné, anu mau warna-warni tuh. Oh, né barak tuh. Ané bawa barak, ané lantang apa né bawa? Ané bawa. Ané bawa, Dian Sastra dan ini lepung ke dan ini lepung. Nya tawang. Iya, tawang, cang. Ané bawa, ané mawarna, ané agak molah tuh i lepung ke dan ini. Ané lantang kan? Ané misi gingsul tuh, tut. Eh, anu misi gingsul tuh paling luwung no, anjing. Dian Sastra. Gigéné misi gingsul, dobol gingsul tuh. Iya, au, au, au. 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 Ada yang lemu. Ada yang lemu dong. Né, dini umahné dagang tuak tuh, Ci. Wéh, Ci. Yé, cara apal makejang, Wan. Ih. Au, au. Au adané. Au, au, au. Cicing tuh. Cidok ketiang. Ci, ada ané dini jegég, ané kondén nyanten, metunangan makelo ada. Ih, lemoné kiki sebenarnya nih, cing Yesus main nih. Si, ih, Ica tuh cang ajak pidan. Jak ci udah. Ih, cang ngebu-ngebu. Uléng ya cenik, nanti tetep cenik jadi. Dah, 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 dah. Kéké masalah ci, masalah. Kéké ngomong, Cak. Ica tuh, ada tak uléng Banjar Sengguan. Oh. Ada ané Ica. Ica. Uléng pidan cang ngebu. Uléng ya nu cenik, kanti jani cenik, tidak. Di Bringkit bakat cilan nih. Aé di Pasar Burung moné pidan. Oh. Jani bo moné. Berarti nu cila? Cila. Cila cenik itu. Ci bungut ya. Tapi, ané lanungé moné nah. Oh, tuh penyakit tuh adané. Tuh penyakit tuh. Tadi penyakit orang aja. Oh, nyai cang heran. Kutus ada sisio. Hah? Iya, aku paling cenik sih. Eh, Pak. Ada Dian Sastra cenik, Wiwi cenik, Ica cenik. Eh, nyén cenik nah? Oh, nu cenik-cenik tuh, oh, cenik ya. Ning Urah cenik. Dédé gedé. Sén orang. Oh, luwung yang ngalih dong. Oh, luwung, luwung, luwung. Itu gedé sih, tuh ini pas. Pas, wéh, pas. Gua ci macam-macam. Macam. Yé. Kak sakti tuh. Eh, Ci, tuh ngawang-ngawang, Ci, ngomong. Ih. Calon arang nih. Eh, calon arang. Eh, itu ci macam-macam. Eh, carané nah. Lihat Pelarungan. Eh, duh, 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 duh. Duh, mai, duh, mai. Cang sing bani. Duh, maksudnya, boleh, boleh, boleh. Calon arang, calon arang. Ci macam-macam. Yé, cucun Kak Selem tuh. Hah? Cucun Kak Selem. Pantes cucun ke Selem. Selem, cucun. Coba ci pikir. Coba ci pikir deh tuh. Coba. Apa lén? Gawat. Atlet, atlet bungut ya. Ci kuluk, ci. Tuh, makanya cang heran, makanya cara jani ini pacaran berdua. Siapa namanya, Kek? Siapa namanya? Dia pasrah, dan. Adi Kek pasrah. Coba sih, dia dua pasangan pasrah. Oh, ya, di muka nyak kéngkén, nyak sing orang itu bondres. Catet, pedas sobat. Iya. Aé, jadi nggak menghibur Pak Gending. Benar. Ané viral itu tuh. Ané. Ané. Ané kéné itu tuh. Gending viral kéné itu. Yunda, Yunda. Hah? Jadinya. Beda. Jadi, jadi. Cing lah kembali tuh nih. Bakat si Gen. Tuh, nak gitu. Pak Gending, Pak Gending. Apa jo, apa jo orang ini yang meleceng lah sing ngerti, cing ngerti. Jadi, patuh cara Dek Adi. Iya. Dek, belin ci ketukat. Maksud ci. Ajan. Iya, ajan ci. Sekali. Iya, saja. Eh, jenang ci patuh, cak tuh. Eh, patuh tuh Dek Adi sekali. Wah, cang nya, semua jenang jayo. Adi ya? Wah, cang sing mau jenang tuh. Sing, artinya muan ci tuh mirip jak Dek Adi. Mirip, mirip. Eh, jangan-jangan mémé ci selingkuh jak bapak Dek Adi. Apa? Mémén. Kalau ngomong. Nah, nah, nah. Magending, ci magending, magending. Ayo, ngomong. Magending ada kéné itu loh. Oké. Anu, nak kondén, nak kondén pesu, udah ci pesu. Eh, ci jelema lengeh, ci Rudi, ci liak. Adi Rudi. Hah? Kedat né matané, nganggo tapol ngidem masih. Kan biasa kan ya. Eh, pang tawang pisan, bo jaluk, bo jaluk pakaian dia buka ya. Kéné kau ya apa sih? Dia selalu. Lo jadi ini kedak-kedak. Pakaian cang air lucu, lucu, cang. Lucu. Dulu maksud cang. Bungut sih. Oké. Apa maju? Kau maju, lo. Oh, gitu. Eh, celuluk pasrah, ci jelema lengeh, ci bo tawang maan baju nyonyo di sisi ngonyo. Basang di sisi. Eh, gitu, Pak Desta. Eh, durhaka, ci. Hah? Masa sakit? Oh, sies. Ah, celuluk brengsek, ci. Ya, patuh, ci. Eh, yén ngomong to bungut té nak ngejengit ci ngomong. Bo tawang gue selalu, eh. Lengeh, cai. Udah, yo, ibané liak. Gitu. Dija nyilih tapol nih. Cin. Cang di Sukawati, Pak, jelék né kéné-kéné. Hah? Ai, kalau jelék né kéné sing ada orang lu. Ijo cuman tapol celuluk kéné jelék né. Dah joran sih jelék. Eh, tulih nah celuluk ané paling geres nih, Bu. Pakaian baru. Baru ibi berangkat. Eh. Eh, eh, aduh, ci nak ngomplong nak cikir. Yoga. Yoga. Eh, eh, eh. Ais. Hah? Eh, bisa ngomong ci pusing sebenarnya. Ngomong. Ngomong, biasa ngomong. Ngomong. Oh. Mo. Oh. Makelo-makelo cang stres ya, yo. Saya nggak nepuk basah. Hah? Dok naé, eh, dok naé mau beli yang tengah, ci, ci jadi liak. Ci mau musuh ya, cang, ya, nih, ci mau liak tuh sing ada tata krama. Eh, dia ngalih nasi. Eh, eh, cerita kalau narang tuh nak celuluk tuh nak harus mecak-cak. Nah, ulang, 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 ulang. Nah. Ayo, mau kata pas kau, mau kata tepuk, ya. Eh, wéh, nyalang ngablok yo, nang tas. Eh, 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 kuluk, kuluk. Kuluk. Oh, né baru kuluk seken nih. Liak apa jejak? Ya. Main tukar nih. Nah, buka, buka, buka nasi tuh. Hah? Ya, nyak, cuma tukar, cuma ngablok. Nyapa sih? Nyapa sih? Ci dong ngablok apa? Ada dua pilihan. Ci jadi bondres apa cang jadi celuluk? Apa sing ada tamu? Sing ada tamu, sing ada tamu. Ci bondres apa ci celuluk? Eh, kéné carané. Eh. Yé, ada ciné gedeg, cang, gedeg oleh ciné. Ale, yé, yé juga tadi ngoréng main nih sebenarnya. Ah, musa asik jaga tadi. Yé, tadi ngoréng si main nih. Kan ci ablok main. Eh, ci nawang munyin batis kan? Ci, ci mau bang, bang. Nyén, ade-ade nyén sini. Angsap. cawap dia. Engsap, asli né engsap, buat oh, makelo. Di Menarung. Si lulu aja, yo, si kena mencium. Cek, kena kau lihat. Eh, cita antek-antek né I Gregek Tunggek. Apa to, Bo? Orang, eh. Ngomong, ngomong, ngomong. Ngong, itu bener daerah. Oh. Iya, gedé aja, Cek. Ngong. Dijo, oh, sisio, Gregek Tunggek, itu bener daerah. Iya. Tadi ban kena ngomong. Masaut, ngong sisio Gregek Tunggek. Nah? Eh. Tebal, tebal, tebal. Sap, cio. Alit ke bicara kan nasi, ya. Sabar, ya. Eh. Iya, di celuluk, Ci. Sabar, ya. Bos ijo, bos ijo. Nu ijo. Apa? Apa? Iya kan? Medi, medi. Manyus, kedang, coba manyus. Nah, ini kena masalahnya. Ci ada masalah, bos, sih. Ah, asal ci ada masalah, ci ada masalah, sih. Ini ngemblong nasné, boleh tuni ngemblong nasné. Jadi kéné carané, nah. Eh, kéné carané. Jak perkosa celuluk yuk. Nah, itu benar tuh. Pantaén ada berita celuluk di Banjar Sengguan diperkosa bondrés. Ah, yén baca, baca lu pilih aja sing yang memperkosa yo. Adi ya? Kan sepalangan dia gigi perkosa. Nah, jadi kata nasi. Apa jak lu? Bang. Iya. Aduh, tuh, cak, cak, cak. Mana, Kek? Oh, tugas cang jago dini, gumin cang dini, pang luung, nyi teko, main usah kasih gumin cang, itu maksud dia. Ini aja, ini aja sih masalah. Hah? Udah, itu mah sahur tadi. Eh, pasti lantang panjang kali lebar sama dengan luas, pinjam bilang dagang nasi di Pekan Mengwi, ya. Pas. Anu, anu. Nah, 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 celok, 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 celok. Aduh, dia udah diceluluk, ci tawang jaket. Oh, iya, udah cang bondrés. Cang diceluluk dong. Eh, kéné masalahné, nah. Eh, iya. Sing pragat, nih. Lu cek ijo. Kan ijo, kalau ijo. Ijo. Kan ijo. Cang nak nu ngigel. Oh. Hargai seorang teman. Eh, hargai, nah, eh. Pakai suwun, dia tiba. Ah, bawa mulih, nak bareng-bareng, batas nih mulih, nih, bo. Eh, kayak ngambul lah, nih. Eh, kayak ngambul. Wong maju ngambul. Oh, kau kijo, kau kijo. Bo tawang dini, delokné sing dini kencang motor, udah dajané. Eh, kau kijo. Iki apa dasar ayu? Teka, teka, di, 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 teka, di, teka, di. Di. Mantap, Cepon. Teka, di. Di, teka, di. Kijo, kan kijo. Kijo. Ini panah aja, ini panah aja. Aja nih panahnya, aja, aja. Eh, eh, Gus, kaplok langsung. Celuluk nih, nyaman celuluk, nyaman celuluk. Eh, kijo kan mulih. Mbok genep. Cangé kondén mah mulih nya, mau. Ah, negak nih. Ini negak nih, selamat datang pengantin baru. Berdua. Nah. Iya. Weh, weh. Nih, pengantinnya. Indah sempang masalah. Aduh. Iya. Iya. Weh. Iya. Iya. Tak. Ini ke hijau. Ke hijau, ini ke hijau. Nah. Ke hijau, ya. Janu, ke hijau. Nah. Ini lu. Bur, dadah, Bur. Nah. Lu. Entah. Ini orang antos encang, ya kalian nih. Nah. Gren, Gren, 50 ya, Gren. Dekat ya, dekat ya. Ah. Ah. Lung daso. Nah, nah, saya ketot lagi lihat. Hah? Lagi lihat. Wajib lain lem. Ki, nyanan ditunggu sama Putra dajané ya. Ya. Di jegég katanya. Ya, oke. Ai, akan mau maskeran padahal anu tuh. Oh, udah gegol ya. Ini siapa betul boleh pulang nih? Nah, jadi kéné nya, jatah ke Gusti Patih. Masih panjang kali lebar sama dengan luas, ada dia kan di sini. Mapan gumi suba becek jadi di Kesiman. Benar, jadi tangkil. Udah kira-kira tunggak. Jadi tangkil, tangkil Patih sih gitu. Ulian raga nagih apa adané sedah wong Siman. Benar. Buk jagaté. Jadi pasti ngilang aset, pasti ngilang banyak masalah, ben berkembang sih gitu. Lan tangkil Gusti Patih. Jalan. Ada, Pak, ada, Pak. Jalan, jalan, jalan.